ni dugani manei santuno phaldi hini rimani ani burino tei khari thangka engke ani bwsamang ni tongo manup deborma bai manjit deborma engko obo engke 11 বছর obo engke 3 বছর engke botak bai ke o chela bai wani kharjak santu bai ani burini mung ke menuka tipora engke bondo namo bo borang abono talai thaka oddek burini boyos engke ke 30 chelani boyos engke ke 17 Menuka Tipra, nono manja kahingkai sung tabok beri rok pal, wasin dikai torsai tor, nono kaci nai pare. Neng hai beri sindan lu ya kau sung, besamang neng bahaya tu jikon jikon neng asuk mau maya kalai neng kibi kelang tang maka, neng hai beri sindan neng okala para tek tas tak apa di. Nono. Bawa ini na, bokar ha. Asis baik ya. Ini bukan kita apa? Prokas. Prokas baik ya. Basanti. Basanti. Sini batung sinta am parents ro. Mungkin tahu khar paisa. Mambo mana? Sure confirm. Da bomma usus tangzam bo. Ini di kudi bank tu tahu. Orang man kan. Ini beri kumari kali na. Ini bisa kumari kali. Ini barak ya? Bang kapa. Ini barak ya? Ni kalau ni bama kapa. Asis. Satu kali cari tahu. Bisa 10 bosor ni ha. 4 bosor. Mereka nak sana kharap dia cara bosor itu sana kiwi kaus. Nukhada narok okani mangpili omo ongka tabo chini ti prasarong bisingo kaise trending haise ngutong su chini ti prasarong to bhawo chela bore kajak jarok busa ganang rok khalai mani tabo sarbale dia trending hai ngutongka khoroksa saboni bisik sabo kharma hai batalai ma hai ngutongka dugui mangkana norok pulani video no okani mangpili kaise ya kaniya muti hai kabungma bororong no amte hai ke khalai tanglai mane mangpili uram news roko kasai phayu haipeno bororok a video rok a news rok ni maidam tui kuno srengmung maya da phaidike angnong no okani mangpili no kaham ka cheri sau khnarene gana tangdi norok ani chene no phaisa norok video ni screen no nugui mangkhana oro chela khorongni buri khorongni achuklaijak saimangka o chela khorongni buri khorongni no Bangalore hasteo khari thangmani ba khari phaimani saimangka chung o video ni maidam tui asoti jomte mungui khoroksa 4 বছর cherani buma tai asis jomte mungui khoroksa chelabai Bangalore hasteo khari phaimani tai nukhana norok tai kaisa jura khoroksa tongmani a jura ni mung wngkha Prokas by Basanti borbo mutunya hamjaklaiye kajikjangno Bangalore hasteo khari phayu hwnui chung o bidin bisingti saimangka kenoro nugu simano orose khoroksa juraya ma 1 juraya 2 jura se khari phaimani saimangka khari phainai 4 বছর umoni cherai buma asoti jomatiya bai asi jomatiya Facebook ti nugui hamjaklaiye borok mutike kharka hwnui chung o bidin bisingti bo saimanka tai norok biduni pulani mangpili khenaro nugui mangkhana Menuka Tripura mungoi 30 বছর umorni khoroksa bwsakrni buma tai Santanu mungoi chela khoroksa bai 17 বছরni chela khoroksa bai khari thangmani mangpili bo norok biduni pula wano nugui mangkhana aro bahanya bwsakrni buma no kharmani mangpili bo chung nukha bwsa khoroksa 11 বছরni tei khoroksa 3 বছরni saimangka aro khai Menuka Tripura bobini nogni bwsani dogano tongnai 17 বছরni Santanu bai kharka hwnui saimangka aro chungtebo je Menuka o Tripura aro wasia wani bar kharka hwnui tai nukhungni borok tabukhai jolijak jodi no bono mangkha tei nukhungo tisaya hwnui tei saimangka a Menuka Tripura chungje kharmani patimung wngkha Sunamura Kalaparani hwnui tabu kokhai mano chini ti prasarong bosongo tamne amsuk urum salbrum no khalai tonglaikha omono belai wana thai mobo chela sikla bri sikla ni kharmaka khobor chung nukliya sita buma ganang busa ganang kajikjaro kharlai mani news khobor mangse daily no salbrum nugui tonglai siu o khala thani sabuno dos bersinani Facebook no da dos bersinani sala engti nugui chela buri hamjaklai hwnui tai bwsai no da dos bersinani bwsai bihik sungna ador khaine renge hwnui tai o khala chela buri songo da dos bersinani borong no tomung chaya bongni akol hamya bono borong mutai hai tomung ya piri sei khalai hwnui norong no kisa sasidi tai amsu kok sawonya ang ani video no ma pari sinai noro ani video no chajakha ba like subscribe share khadi mutai hai tebo katal
video rok manani bagui.